Değerli arkadaşlar, Putin'in açıklamalarından sonra ve özellikle Rusya'nın yeni bir hipersonik ses hızının 10 katı hızla ilerleyen, gerektiğinde nükleer başlık konulabilen ama Ukrayna'nın Dnipro kentine konvansiyonel başlıkla saldıran füzeyi de sergilemesinden sonra tabii ki artık bir kırılma noktasındayız. Yani Batı ne yapacak, Rusya ne yapacak? Şu anda benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, son sözü baştan söyleyeyim, herkes pozisyonunu koruyor. Yani kimsenin müzakere masasına yol açacak bir esneklik sergileme gibi bir yaklaşımı yok. Onu söylüyorum. Bu tehlikeli bir durum. Çünkü bu kadar yükselmiş bir tansiyon, artık nükleer silahların hangi sabah kullanılacağının tartışıldığı bir tansiyonda ilişki ağının olmaması çok vahim bir durum. Bakın biz 1962'de ben 7 yaşındaydım ama sonrasında çok okuduk. Khrushchev ile John F. Kennedy arasındaki nükleer pazarlık, Küba füzeler krizi bir tek nedenden atlatıldı. Çünkü aralarında bir telefon vardı. Kafalarında bir soru işareti doğduğu an itibariyle Kennedy de Khrushchev de telefonu kaldırıp karşı tarafa soru sorma yeteneğine sahiptiler. O sayede olay yatıştırıldı ve o sayede insanlık tarihin en büyük nükleer savaşlarından birinden son anda kurtuldu. Böyle bir durumla karşılaştı insanlık. Şimdi buradaki sorun şu: karşılıklı olarak komünikasyon, haberleşme durmuş vaziyette. Liderler karşılıklı olarak medya üzerinden konuşuyorlar. Avrupalılar da, Ruslar da, Belaruslar da, Ukraynalılar da ve Amerikalılar da hepsi medya üzerinden konuşuyor. Oysa dünya bir nükleer savaş tehlikesi yaşıyor. 1962'den daha vahim bir kriz yaşıyoruz şu anda. Her an her şey olabilecek bir kriz. Bakın, Pentagon sözcüsü Sabrina Singh neler söyledi? Rusya liderinin ilan etmiş olduğu yeni hipersonik füze doğal olarak bir endişe kaynağıdır. Fakat Putin'in açıklamalarını bir kez daha pervasız açıklamalarının tekrarı olarak görüyor, ciddiye almıyoruz. Nasıl ciddiye almazsın ya? Adam diyor ki bende namütenahi silah var ha, ben yeni başlıyorum diyor. Bunu ciddiye almak zorundasın. Cephede kullanılan her yeni silah kesinlikle Ukraynalılar için açık tehdittir. Bununla birlikte Ukrayna zaten sözü edilen yeni füzeleri, daha büyük başlıklar taşıyan füzelere karşı direniyor. Bir de biz de Ukrayna'yı neye ihtiyacı varsa desteklemeyi sürdüreceğiz. Bizim bütün odaklandığımız nokta Ukrayna'nın güçlendirilmesidir. Bu nedenle yeni ortaya çıkan durumlara karşılık olarak 275 milyon dolarlık acil askeri yardımı Kiev'e aktarmış bulunuyoruz diyor. Yani diyor ki yani şey değil bu, bir problem değil bizim için. Öyle bakıyor. Kim bakıyor? Pentagon bakıyor. Mesela NATO sözcüsü diyor ki Ferah Drak'la, Rusya'nın böyle bir kapasiteyi cepheye sürmesi savaşın seyrini değiştirecek kimlik taşıyor. Bu gösteri NATO üyelerinin Ukrayna'ya olan desteğini artırır, azaltmaz diyor. Bu arada Ukrayna ve NATO yetkililerinin önümüzdeki Salı günü Brüksel'de çok özel bir olağanüstü toplantı yapacağı ve Amerikan ve NATO orta menzilli füzelerinin Polonya sınırına ve Doğu Avrupa'ya yerleştirilmesi konusunun ele alınacağı belirtiliyor. Yani NATO diyor ki sende füze var, tamam olsun o füze ama bende de var. Ben şimdi getiriyorum o füzeleri. Zaten Polonya'ya füze geldi. Almanya'ya geldi, geliyor. Ve bunun ötesinde
Şimdi Batı ve NATO orta menzilli füzelerini ve yüksek menzilli füzelerini Doğu Avrupa'ya yerleştirmeye başlıyor. Bu gerçekten olayın çok çok büyümesi anlamına gelir. Mesela Zelenski diyor ki Dnyepr'e yapılan saldırı devamında Putin'den gelen açıklama Rusya'nın barışa niyeti olmadığını bir kez daha ortaya koydu. Yeni bir hipersonik füzenin savaş alanına sürülmesi pervasız bir tehdittir. Dünya bütün gücüyle bu meydan okumaya cevap vermelidir diyor. Yani NATO'yu otomatik olarak Putin'i bir cevaba çağırıyor. Beyaz Saray sözcüsü Karine Jean-Pierre diyor ki Rusya'nın cepheye sürdüğü yeni silahlar karşısında asla geri adım düşünülemez. Yani o sen bizi tehdit ettin ama biz onu kabul etmiyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yeni bir orta menzilli füze ateşlediğini biliyorduk. Biliyor. Bu konuda Amerikan hükümeti Ukrayna'nın yanında yakın müttefikleri de bilgilendirdi. Vay anasını. Daha önce biliyorlarmış demek ki. Ve bu çerçevede baktığınız zaman herkes birbirini anladığım kadarıyla takip ediyor. Efendim Middlesbrough Enstitüsü Uluslararası Araştırmalardan Jeffrey Lewis diye bir adam var. Onun açıklamaları dikkatimi çekti. Dikkatinize sunmak istiyorum. Putin Almanya topraklarına konulacak uzun menzilli Amerikan füzelerine karşı böyle bir füze geliştirmeyi sağlayacağının ipuçlarını zaten vermişti diyor Jeffrey Lewis. RB-26 bir numaralı zemin adayıydı. Bu füze NATO üyelerinin düşünce biçimini değiştirdi. Bakın dikkat edin, bu füze NATO üyelerinin düşünce biçimini değiştirdi. Bugüne kadar daha çok savunma sistemleri üzerinde çalışılan NATO'da artık çok güçlü hipersonik saldırı füzeleri üretimi ve hava savunma sistemleri yerine saldırı füzelerinin öne geçtiği bir dönem yaşayacağız diyor. Eğer düşmanın üretmiş olduğu bir füzeyi durduramıyorsanız düşmana o zaman şu mesajı vermeniz gerekiyor. Sen bana o füzeyi atabilir ve bende büyük bir yıkım yapabilirsin ama ben de sana öyle bir füze atarım ki altından kalkamazsın. İş oraya gidiyor. İş artık oraya gidiyor. Hoşça kalın.